Cuman itu lah katanya Bapak tapi lah cakap. Ah, nanti pulang udah kita kayo pendeknya lah, pendeknya. Kalau kelas motor, makanya kini tarimo sudah sakik duit kayo ya. Lah sampai bana Bapak sekarang. Hilang itu duit kayo. Dia basah baju tapi sementara nak kami ambil kata dia pergi aja beliau nak makan ini. Tapi nggak sepatah juga kami kembali kepada orang. Nanti kami duit kayo. Mano baliau Bapak Dapik sekarang? Iyo, manitah sudah duit kayo. Nan sabagai panitahan Dapik nan tu, iyo, amat. Dari kalau jangan katak nangkong, kata imbau, kata pasti kan beda mana apa orang. Bana duit kayo. Kalau ada yang naik, kalau naik, kata juga iyo, iyo, dari rumah kami sendiri. Baaf tu daripada beliau. Ibo kemudian Bapak dari Pangkal, kami hilang dari ujung pada Bapak-bapak orang. Nah, baru Dapik lo kami kato nan sapatak komisi lah kata beliau, ka ibo pulang sama kelapa. Itu sabar duit kayo, duit kayo. Lah sabar orang. Mano lo buliah tuan tu buliah masuak? Ah, bana ka dipulangkan pado tuan sapendeknyo, alah kapendeknyo. Kok dia lo, kok kelas samo ko dia, bagi bunyi kelas samo ko dia. Batua nan aratinyo mano kalau tacilak tampak jauah lah, tampak dakek, kiro nan sabarih pado jangan tagak nangko lah dia, tu mano. Batua nyo kini layang, kalau pandang kanai jauah, putiak, kalau pandang kanai dakek, sentiong nak buliah kami bilai, kurang nak buliah kami tutuik. Sementaro janang lai tagak juo tu, Bang Suai. Ulang itu, ulang tu. Nanti kami tak masuk lah. Iyo, manitah sajo dah langsung. Bana tu. Lah sampai nan tu. Ah, pado ko bisi lah rumah kadangaran, namonyo ko kurang agak kuduik, sancang agak ko bilai. Iyo babasuah tangan, iyo bamakan sudah rasaki tu, ya. Iyo, mereka hasil langsung. Nah, sampai ka langsung. Nah, Baru nyo lah tibo tu, di kayu rampak daun, batu sandaran. Balatak baban bakipeh arak, tapi kami sadang pandakian, Tuan Mansua, yo.